Tha esan toilichte gu bheil sinne a' cleachdadh Pokémon sinn fhèin, agus tha e a' toirt dhuinn misean, balach seo a chuideachadh le bhith a' cleachdadh Pokémon e fhèin. So, sin na tha sinn a' dèanamh an-dràsta. Side quest beag. Agus bidh Wally gu math taingeil. Ann an dòigh, tha mi a' smaointinn gu bheil seo ann airson teagasg dhut mar chluicheadair, mar a bhios tu a' cleachdadh Pokémon. Ach is aithne dhuinne, mar a nì sinn sin, tha ceithir Pokémon againn uile gu lèir an-dràsta, so. Ach tric ann an geamaichean Pokémon bidh faisg air an toiseach rudeigin mar seo a' tachairt far a bheil cuideigin a' sealltainn dhut mar a bhios tu a' cleachdadh Pokémon. Agus mura h-eil fhios agad fhèin mar a bhios tu a' cleachdadh Pokémon, tha agad ri cron a dhèanamh orra gus nach eil mòran health, slàinte aca air fhàgail, agus an uair sin ball Pokémon a thilgeil. Is ma nì thu sin, tha teans ann gum faigh thu Pokémon. Sin Wally agus Ralts air an cur còmhla. An do dh'obraich sin? Dh'obraich. Seadh, tha esan a' cantainn gu bheil feum againn dol gu Rustboro City agus sabaid an aghaidh Roxanne a tha os cionn an gym an sin. Agus aon latha gun urrainn dhuinn tilleadh agus dol na h-aghaidh. Dol na h-aghaidh. Dè tha esan a' cantainn? Ok. Tha sin inntinneach. Chan eil sin ann am Pokémon Ruby. So chan aithne dhomh na tha sin, ach thuirt esan gu bheil e a' sireadh trainers cumhachdail. Pokémon trainers. Right. Dè th' againn an seo? Billy le Poochyena. Dà dheug, tha spam anns a' chat, so tha mi a' dol a chur às e. Ok. Agus Cascoon. Tha mi a' dol a chur taibhse anns a' bhlàr, mar gum biodh, leis gun urrainn dha Lick a chleachdadh air Cascoon. Hello, Cluichire, ciamar a tha thu? Tha mi gu math. Tha mi a' dèanamh nas fheàrr na bha mi. Chaill mi an t-uabhas tripean aig toiseach an stream. Ach chan eil cùisean cho dona a-nis. Ciamar a tha thu fhèin? Ok, Tarbhan. Dol a dh'fheuchainn ri cron a dhèanamh air Cascoon. Tha mi a' smaointinn leis gum bi Cascoon dìreach a' cleachdadh Harden, gu bheil còir againn atharrachadh gu Rage, oir bidh sin a' dèanamh barrachd is barrachd cron, mar gum biodh. Tha gu math. Sgoinneil, tha mi toilichte sin a chluinntinn. Da, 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 da. Dh'fhaodte gum bi cuideigin a-muigh an sin a' smaoineachadh, ach Robbie, carson nach eil thu a' cluiche geama Pokémon a tha beagan nas ùire na seo. Agus tha dà adhbhar ann. Sa chiad dol a-mach, tha mi a' smaointinn gur e, mar a chanas iad, an treasamh ginealach, Ruby, Sapphire agus Emerald, gur iadsan na geamaichean as fheàrr leam. Ach cuideachd, airson cluiche mar eisimpleir Pokémon Scarlet, a tha air a' Switch, bhiodh agam ri còrr is 100 not a chosg air nàdar de converter fhaighinn gus am b' urrainn dhomh sin a streamadh. So, cha robh feum agam sin a chosg airson seo. Ok, Nidorina. Tha ise math ach chan eil i really a' toirt càil, cha bheir i càil dhan sgioba againn nach eil againn mar-thà. So, tha sinn dìreach a' dol a fheuchainn ri beagan a bharrachd XP fhaighinn airson Tarbhan. Ò. Chan eil sin math. Tha puinnsean oirnn. Aig deireadh gach cuairt anns a' bhlàr, thèid cron a dhèanamh oirnn, agus cuideachd, sinn a' coiseachd mun cuairt, bidh sin a' tachairt. Agus 's e na tha a' tachairt leis a sin, 's e cron a' tachairt do Tharbhan. So chì mi a bheil Dearcag. Ha. Agus, oh, cha robh mi airson sin a dhèanamh. Cha robh mi a' feuchainn ri Stardew Valley a chluich. Ò, 's dòcha nach urrainn dhuinn. Ok. Dh'fhaodte gu bheil Tarbhan dìreach a' dol a fainteadh, a' dol a dhol na laigse. So, tionndaidh sinn gu taibhse. Ò, mo chreach. Ok. So, fhios agad mar a tha sinn air Spheal fhaicinn iomadach trip is sinn a' cluiche. Well, bidh Spheal a' fàs gu bhith na Pokémon eile, agus an uair sin bidh am Pokémon sin a' fàs gu bhith na Walrein. Is mar sin, 's e Pokémon gu math, gu math cumhachdail a th' ann an Walrein. So, tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri a glacadh. Ged a thuirt mi mu dheidhinn Spheal nach robh mi airson Pokémon mo nàmhaid fhaighinn. Gabhaidh mi Walrein. Gun teagamh sam bith gabhaidh mi Walrein. Ach sin an rud leis gu bheil e, or i, nas cumhachdaile, tha teans ann gum bi e gu math doirbh a ghlacadh ann am Pokéballs, chan eil ach trì againn. Chì sinn. Faisg. Faisg. Ok, feuchaidh sinn aon lick eile. Ok. Teans nas fheàrr againn a-nis. Aon teans air fhàgail. Uill, sin iad na buill Pokémon air fad agam. So, cuiridh sinn às dha Walrein. Cuiridh sinn level up às. Is math sin. Ok. Nì sinn sabaid an aghaidh na tè seo agus gheibh sinn airgead airson Pokeballs. Pidgey. Nis, seo a' cheist, an e normal type a th' ann am Pidgey? 'S e. Uill, chan eil sin feumail dhuinne. Right. Tarbhan. An urrainn dhut mo chuideachadh? Ok. Bu chòir gum bi sinn taghta. Leis gur e baintighearna a th' anns an tè seo, bu chòir gum faigh sinn deagh chrap airgid cuideachd. Sgoinneil. Sin seachd Pokeballs. So, thèid sinn air ais dhan bhaile. Jumpluff. Cute. Right. Taibhse. Nì sinn againn greas gu Jumpluff. Gu slaodach. Oh, critical hit. Sgoinneil. Ugh. Okay, no. Tha sinn a' dol a ruith air falbh, oir 's urrainn do Jumpluff slàinteas fhaighinn air ais, is mar sin, 's urrainn dha blàr mar sin maireachdainn fad uairean a thìde. Right. Cuiridh sinn piseach air Tarbhan. Is cuiridh sinn air ais aig ceann sgioba agus gheibh sinn Pokeballs. Da, da, la, da, da, la, da.